Parti simana dos ku Hesus. Nos ta parti siman ku Salmo 37, versíkulo 5, 6, 30, 31, 39 i 40. Pone bo bida den man di Señor, konfia den dje, lo e aktua. Lo e pone bo hustisia bria manera dia kla i bo derecho manera lus di merdia. For di boka di un hende bondadoso ta sali palabranan sabí, su lenga ta papia kos drechi. E ta karga lei di Dios den kurason, su pasonan lo no tambaleá. Señor ta esun ku ta salba hende hustu, e ta nan fòrti den tempu difísil. Señor ta yuda nan pa nan skapa, ta libra nan di pekadónan, salba nan, pasobra serka dje ta nan refugio.